Mane henono kache si chepharang thu nangji pu abang. Dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo. Kecheng mena pulo ke di. Ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, ning kipung abang ke lake sokpun ameson kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nang. Penap chokche, penap dika chesong nang. Ilitum kachesong lapu ponbombe korlingle pulo tangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante. Isi alam kacharju alam. Dokliplo pulo tangte la isi hini beta lake plengplelo lake. Lasi korling nangji. La klemklip tik damdet tik abang ke ilitum ke la kachesong abang ke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. Anani pen abang ke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo. PGR arlo abang ke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulo tangte kangsai tangte lang, ingsai bom lang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemno daklo pu. Seta eviction ke klem me ha binong ke, athe anuttin le case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abang ke case dokok pulo, sitame non abang ke disposed of. Disposed of pulo tangte, labangso a-case ke Guwahati High Court pen ke pajut-etlo. Kapajut abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners ma tangte hala PGR arlo kedo atum, non ni thomkep angbong, ni thomkep angbong, revenue office along, mate circle office along, alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulo tangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak netum kachingvai ahut abang ke council atum nangkethak abang lahelo, May 9 pu di. May achiklo 9 ne nerkep pu ne. Laso angbong si alanglitum abang ke hala PGR arlo kedo akeche konamana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulo tangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo. Angbate nangchepaklang non pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke hala court along kachingsai esek ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebi atum ke netum apatta do pu abang ke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo. Kipupedet athe abang ke alanglitum arideng abang ke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abang ke council atum lapen state government atum ke lake PGR alongle ke case dobom lang, lasi netum tharli nodaklo pu ke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharli ledet pulo tangte lake council atum aning kehang helo, kethekthelo pu abangsi lake klardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni 15 angbong abang ke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilu non kasu harlung cheroipon non pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abang ke la ni 15 angbong ke eviction abang ke klemvek nangpo pusi pini netum ahin pen kedang lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abang ke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konamana keche kebi atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abang ke alanglitum non pangthek thu nang, identification abang ke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abang ke la ni 15 angbong ku eban ta tak vakve, kasu ehong ta dak cheterek re, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta netum ahin pen ke chiningrilo. Abatai batai nanglitum nangkechak eviction po, eviction po pu. Non anta eviction de, non nanglitum pini kachingvai pen eviction vekji pu nangli ning itu mana? Ining kethedam lapen ining kethedamde alam itum chethan nang. Lasi mo het neli amutpi alam pu-etlo. Ining thenon thethenon keklemji ke sorkar. Apotsi kachesong nangji ke sorkar aphan lapen kachingki nangji ke sorkar aphan. Lasi neli pulo ke. Korling nangji, latum klemkle tik abang ke ilitum chesong nangji lapen korling nangji. Lapen kangsai ajakong ke lake ha election ahut helo. Halaso si laso non kachari atum ha ning dokde pulo tangte hala election ahut si ingsaidet nangpo. Anta mera ra kangsai abang latum ha si pangni thule thotlo lake. Haladak ke konat ne konat ilitum rat arideng ta lake chokche do-etlo. Athema latum chokche jo. Latum eviction klemkledet jo pu chini-etlo ke ante. Pi apotlo ante itum kangvai thu ke ante. Ingvai-etlo pangnilunlo. Latum aphan chingki thu nangkoklo jo. Athe latum si kachari pinak. Neli le kachari, lapu le kachari kali, pu le kachari kalidet jo. Latum si chari thu le thotlo. Lasi latum aphan si chesong thu nangkok lipo, latum aphan si chingki thu nangkok lipo. Lasi kachesong ke ilitum angtan pen kachesong chot kali, mo ilitum apor ahut ta ingvai thek nangpo adim ke dak helo. Lasi non ke dam-etlo, akilik dam-etlo. Ingvai-etlo, latum si ingni thu le thotlo. Latum aphan si non ke chesong thu nangkok pusi ining thenon, the thenon kachesong nangji latum aphanlo, kachingki nangji latum aphanlo. Lasi nelitum ahin pen kematha ke lahelo, sorkar aphan ke korling nangkokpo, non ni 15 angbong ta jongsi latum klemkle damde pulo tangte ilitum kachesong ingthur thu nangkokpo, lahelo. Sir, আপুনি আজি PGR VGR মিটিংটো হৈছে, ইমান দিন পাছত, কি হ'ল? নাই, আচলতে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যিবোৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া হৈছে যে, ধৰি লওক, ইয়াৰ আগত কৈছে যে মন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, গৃহমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, প্ৰধানমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকে পুলিচ ফৰ্চৰ অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি কৰিব পৰা নাই, বিভিন্ন ধৰণৰ কথা দেখুওৱাৰ কাৰণে ক'ৰবাত code of conduct ভাৰতীয় নাগৰিক হোৱা হিচাপে ক'ৰবাত আমি সেইটো মানিবলগীয়া হৈছো। কিন্তু ইয়াৰ পাছত আজি ইলেকশ্যনখিনি যোৱাৰ পাছত, চৰকাৰ বহাৰ পাছত কিন্তু কাৰ্বিসকলৰ বা কাৰ্বিসকলৰ সত্তাৰ প্ৰতি যিটো বেদখলকাৰীৰ ওপৰত যিটো কথা দিয়া হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত সেই পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজিলৈকে চৰকাৰৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হয়। আজি আমি বহিছো, কিন্তু আজি বহিছো, চৰকাৰে পুনৰ কিছু সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, যিখিনি আমি যিটো ৰিভিউ কৰিছো, ক'ত ক'ত কি কৰিব লাগে, কেনেকে কৰিব লাগে, ক'ত কৰিবলগীয়া আছে, গোটেইখিনি কৈছো। সেইটোৰ কিছু আমাক সময়খিনি দিয়া হৈছে বা সময়খিনি লোৱা হৈছে। এই সময়ত যদি আকৌ তেওঁলোকে যদি নকৰা নহয়, তেতিয়াহ'লে পুনৰ সেইটো আমি আন্দোলনৰ পথত আমি যাবলগীয়া বা নামিবলগীয়া, সেইটো আমি বাধ্যত আমি সেইটো কৰিবলগীয়া হ'ব। সেইটো কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা নহয়, কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা বা কোনো এটা পাৰ্টিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়। আমাৰ কথাটো হৈছে, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় হিচাপে কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, এই সমস্যাটো যিটো, এই সমস্যাৰ প্ৰতি মাত মাতি আছে, সেইটো যদি চৰকাৰে যদি গুৰুত্ব দিব নিবিচাৰে, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, আলোচনা কৰিছো, সেইটো হৈছে কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন। কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন লোৱাৰ পাছতো যদি বাৰংবাৰ যদি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতো যদি আমাৰ প্ৰতি যদি বিশ্বাসঘাত, ঠগ বা প্ৰবঞ্চনা তেনেকুৱা আমি দেখা পাওঁ, তেতিয়াহ'লে সেইটোত আমি বহি পেলাই আমি শান্তি বহি নাথাকো। যোনে যি কৰক আমি নাজানো, কিন্তু নিজৰ ভূমিৰ বাবে, নিজৰ অধিকাৰ বাবে, নিজৰ প্ৰাপ্যৰ বাবে, নিজৰ সুৰক্ষাৰ বাবে যিকোনো পৰ্যায়ত আমি তাত মাত মাতাৰ কাৰণে, আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে আমি সেইটো আমি সাজু আছো। Lasi amutpi alam abangke pini penang kachingvai alam dolo, kachethan alam dolo. Lapuson klempo, lapuson dampo, eviction notice pipo, eviction klempo, non ni 10, non ni 15 puke hala ke pini penang alam cheparai dolo. Ta halahai kacheparai alamthe rat aphan pen, rat pen chingki than pen hala ke ning cheparong meme, ning chepangsam me pu alam lo, phurun batai kethom phli po chingvai lo. Non si, non ni 10 aphi to eviction klempo tangho, eviction notice pipo tangho, survey klembomlo tangho, court hai-etlo tangho, ahoklo tema laso kachesong isi hini chunbom tame, council pen halaso keklem kedamji aphan abangke, pini ladak kachechak la alam pen ke itum ning cheparong rei pu alam ave. Lasi amutpi abang itum ke pini chechak an alam tang an do pusitame, non pini alangtum eviction ladak dak klemponpo pu nangpulo. Tame laso aphan nangchaklo ke, ta keklem theklongle. Eviction notice piponpo pu nangchaklo ke. Ta halaso abang klempon theklongle pusi pini kopima kacheparai pon alamthe abangke, halaso aphan ke neli ardi pu ingtung de. Nelitum ardi kipi ke sonvetlo. Ardi kipi sonvet alam abangke, ilitum abangke la ni 15 apor mo pen Ingti sahun ningjelo, ni 15 apor angbong jongsi Karbi Anglong along thangnat ta jongsi keklem kedam theklongle pulo tangte, Karbi Anglong along abang kachesong abang chengpon nangkokpo. Komat aphan kelang selet, komat aphan ining kedokde, komat asorkar aphan kapinrem, komat aparty aphan kapinrem kali. Laso akachesong aphan non abang nelitum iphu cheparpu ham. Laso kachesong ajoine pen komat avi bu nanglo, komat apran dam nanglo, komat aringso nanglo, komat aphan ari apet, komat aphan akeng apet, komat aphan pini an thurne burun itum sel akai dingpi pini akeng keng tekok keng tiki si kedo nangpo itum sel. Komat paheme nanglo, komat pachangre nanglo. Lasi laso aphan abangke pini laso kachesong mana pu pa ingsam jinin padam joi pu hala abangke nelitum ke mentuni ta kroikre, alam jongjong kaningje lapu kali. Lasi itum ahin pen pirthe pini pi kacheparai pelo itum abangke emek hini pen hem ketong, emek hini pen hem kiru, emek hini pen kopima laso kacheparai Karbi arat atum aning kehang ateng jongsi keklempon, emek hini pen theklonglo pulo tangte, la ning sampo amutpi alam abangke niphai, ni 15 apor angbong jongsi keklem kedam theklongle pulo nelitum ahin pen abangke keklem kedampon abangke chengpon phitpo. Lapen laso along Karbi Anglong arat angkangpi kedo-an atum ta penang atum ke mathang party ale aphan kali ni kalanglang meme henono kaningje kapinpurtap kaningje tap atum dopiklo. Lasi halaso kaningje tap kapinpurtap kaningje tap atum jongsi ala komat abangphu lapuson pulo tangte badu abangphu noi jongsi klem thekthe, dam thekthe, arjap thekthe la kachesong aklam along akeng pak dong ek e atumsi kalili kalang lam lam kaningje te hem dojoi na lamthe si engho ja chingpuri. Kachesong amutpi abang itum kopima la paplengpon nanglang, kichunpon nanglang, non ke ladak abang emethang akhei aman peng alam lerok, emethang akhei atum katherak meme alam nanglerok, emethang akhei atum kepho kachetong nang alam nanglero pusi ladak abangke ilitum abangke kachelem lapen kopine kapangkre, komatne tangka sika isi hini tangho pirthe lahai alam itum kamathai apor ta ave lapen kelahei apor ta ave. Sorkar atum election dokok choklo, election dokok code of conduct lo abangke Bharat isi una nagarik, itum Indian citizen pu ahin pen konane pen ke itum ahin pen lake legally aron ateng dokoklo, halaso apor ke agari dokoklo, a driver ave pu hala ke itum laso gari aphan ingdoi chot ke itum damdelo. Election apor ke apor nanglelo. Ladak ma penang kaprek prek narrative ka-create atum dosi hala amutpi kaprek alam lo. Ilitum ahin pen kelang vetlo. Ni 15 apor angbong pen pini chechaklo, ni 15 angbong jongsi ave pulote nelitum aphan state government ta, state of Assam atum ta people an atum chesongdet pu nangpuji alam avelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai pen chenglok dak council members atum do-an ta nangtum pi apotlo chesongdet pu alam ta nangpuji thai avelo. Amutpi alam abangke itum kopima kachesong ke sorkar state government cabinet a-decision kopima kedeng halaso alamthe pen ateng chesongpo, halaso ateng si arjappo lapen anpar kopima alangtum nangpakren itum ke aron ateng chesongpo, amutpi alam ke hala cholo. Bichar ke non ke political issue mate vote bank pusi election aphrang ta eviction sedetlo pusi penang atum chethanlo, lasi non MAC election ta nanglibomlo. Laso ateng pulotangte eviction ji pu thangta ning kethe dam arjaplo. Kali kachobai abangke aphurun aphurun abang aphan chobai pu ke rat ta lule. Nelitum aphan ke halabangso apor aphrang abangke code of conduct chaklok pusi itum abang klem un-edetlo pulo. High Court ta case dokok pulo, non abangke case abang ta dispose lo High Court pen. Hala ta kachesong lelo. Haladak PGR along kedo, office kedo, hadak la kaprek irrigation office kedo, APDCL office kedo, hadak bank kedo, lahai do-an hadak PGR pen cheterekpo, hala ta kachesong lelo. Fencing kaipo, hadak ta kachesong lelo. Lapen anpar abang hadak la business establishment kedo-an abangke haladak abang hala renew abangke hadak ke hala pupo ho, trading license bukha abang hadak pa-renew longledetlo. Lasi lahai isi isi abang klem tame keklem pon-e non jasemet met vote bank apinchongpo. Lasi vote bank kalang ma kali ma ke non laso angbong klangpo. Alanglitum ke non ke kai ke High Court case do, case do, case dopo. High Court case do pusi hem phri na, netum ta hem phri ingtungpiklo ti. Eviction klem ingtungpiklo. Eviction pachok ingtungpiklo, phlung ingtungpik tame kopulang High Court case dokok ke pu. Non ke High Court case ajut-etlo, case abang jongsi dispose-etlo pulotangte non council atum methang alongsi arpu dolo ke. Lasi haladak abangke jongsi vote bank ason jongsi atum kedamtang apor ke puta lasi talks kedo kachingkilo ke itum. Non puthot thu pulotangte labang ke kachesonglo pine mare pen talks kedo kenang ta avelo, akam klem oi kachesong atum nangkokpo. Amutpi ke hala lo. Nanglitum aphan ni 15 apor nangpilo, lasi ni 15 angbong klemkle te ni 16 kechok arni prekjek kachesong nanglitum aphan nangthek. Nelitum ke ni 15 plengple aphrangsi, laso aphrangsi kachesong konat ang konat kopi kosonsi kachesongji ma, konat konatsi kachesongji ma, halaso abangke ni 15 aphrangsi labangke pangdakpo. Konat konatsi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, halabangke ni 15 plengple akosi aphrangsi halabangke kachesong pangdakponpo. Lasi ladak abangke jongsi konane kachesong jongsi soluk sodak pini jongsi dokok pune CEM akehai ta koi nangpiri, EM do-an ta koi nangpiri, Assam Chief Minister akehai ta koi nangpiri, Karbi Anglongot চৰকাৰে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি বেদখলকাৰী আছে, সেই গোটেইখিনি বেদখল মুক্ত কৰা হ'ব বুলি আমাক কথা দিয়াৰ পাছত, প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছত, কেবিনেট এটা সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত যিহেতু তেওঁলোকে যদি আমাৰ প্ৰতি প্ৰতাৰণা বা বিশ্বাসঘাতক বা ঠগ প্ৰবঞ্চনা সেইবোৰ যদি আমি দেখা পাওঁ, তেনেহ'লে আমাৰ ফালৰ পৰা যদি ইয়াত কিবা এটা আন্দোলন কৰিবলগীয়া হয়, তেনেহ'লে সেইটো গোটেইখিনি দায়িত্ব অসম চৰকাৰে বহন কৰিব লাগিব। আৰু কোনে